هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان. وكان الصحابة, асхьабаш хиннаб, رضوان الله عليهم, Даьла раьза хилва царна, يقطعون المسافة الطويلة, дӀаьха наькъаш дора цар, дӀаьха наькъаш дора асхьабаша, Ӏилма лохаш. غير عابئين بخطورة الطريق, никъа кхерамца, никъ кхераме хиларца юха ца боалаш. ووعورة, никъ хала хиларца бӀа ца къажаш. من جبال, лоамашка гӀолла дӀабахьа безаш из никъ бале, أو صخور، أو صحاري, е аренашка гӀолла дӀабахьа безаш из наькъаш дале, وصخور, къартӀойх наькъаш уж дале, ورمال, гӀумарел гӀолла дӀаболхаш уж. ومن ذئاب وهوام, бертий цу наькъа тӀа дале, кхыйолаш йолаш йола оакхарой цу наькъа тӀа дале, кхера ца кхераш. أو قطاع طرق, никъ теташ болаш ба цу наькъа тӀа разбойникаш бале а, юха ца боалаш. أو حر أو برد, йӀайха яр аьнна, шийла яр аьнна, бӀа ца къожабеш, Ӏилма лаха аьнна дӀаухаш хиннаб пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна. بين شمس حارقة أو ظلمة حالكة, воагавеш болаш бола малх бале а, кхеравеш, унзара йолаш йола бийса яле а, فضلا عن البعد عن الأهل والأوطان, дӀа дезалех къастари, мехках къастари вӀалла дувца дезаш мишта да? Дезалех къаьстта, мехках къаьстта, гаьна хала болаш бола наькъа, йӀовхал гӀолла, бийсан унзарга гӀолла дӀаболхаш. وكان ذلك, из хиннад, في سبيل سماع حديث من صحابي سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьан сахьабечун, кхыча шахьаре волча цхьан сахьабечун цхьа хьадис хов аьнна, царна хезачун тӀехьагӀа цунгара из ладувгӀа аьнна. Вай дийцар-кх из дӀадахача дарсага, الإسناد العالي, лакха дола иснад лаха аьле, дезал бита а бите, мохк бита а бите, кхерамеча наькъа гӀолла, йӀовхалга гӀолла, бийсан баьраш, бийсан унзарах кхера ца кхераш дӀаболхаш. كما حدث مع جابر, Джабира аз дийцадаларах тара, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Джабир ибн Ӏабдиллахь яхаш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхоачаш вола асхьаб ва, ансарех хиннав из. بلغني حديث عن رجل سمعه من الرسول صلى الله عليه وسلم. Пайхамара асхьабех волча цхьан къонахчунна цхьа хьадис хов аьнна хезар сона. Кхыча шахьаре хиннав из, Шам мехка хиннав из къонах. Малув хайнадац укхунна из. Шам мехка пайхамара цӀерах, صلى الله عليه وسلم, цхьа къамаьл дувцаш цхьа къонах ва аьнна хезар Джабир ибн Ӏабдиллахьа. Укх Джабира хеза хиннадац из пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم. Е Джабир Мадинате хиннав. فاشتريت بعيرا, сайгара рузкъа дӀа а денна, инкал ийцар аз, йоах. ثم شددت عليه رحلي, цул тӀехьагӀа цу тӀа сай мухь Ӏо а билла, فسرت إليه شهرا, бетта никъ беш дӀавахар со из къонах волча. حتى قدمت عليه الشام, Шаме се дӀакхаьчачунца, Шам мехка Сире дӀакхаьчачунца. Хьиджаз мехкара ваьнна, СаӀудера ваьнна, Сире дӀавахав из, из хьадис тахка. فإذا هو عبد الله بن أنيس, со дӀакхаьчача, укх кӀалхара из къонах Ӏабдуллахь ибн Унайс яхаш, пайхамара гӀорбаьнна болча асхьабех сахьаби хиннав. فقلت, аьлар аз, للبواب, наӀарга латташ волча сагага аьлар аз: قل له جابر على الباب. ДӀачувахе, Джабир ва аьле ала хьо волча вена, аьнна, аьлар аз. ТӀаккха вож баввабо аьлар: Джабир ибн Ӏабдиллахь вий хьо, аьнна. Ва, аьнна, аьлар цо. فخرج يطأ ثوبه. Сов чӀоагӀа, дий хьона, сихвенна волаш, ший барзкъа хьатӀатоха ца кхоавеш, ший барзкъа когаш ӀотӀа а детташ, барзкъа когашта кӀал а ухаш, удаш хьааравелар из Ӏабдуллахь ибн Унайс. فأعتقني, со мархавеллар цо. واعتنقته, аз мархавеллар из. فقلت, аьлар аз: حديثا بلغني عنك أنك سمعته من الرسول صلى الله عليه وسلم في القصاص. ДӀа чӀир лахара белхагахьа, пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, хьона цхьа хьадис хезад, из хьадис Ӏа нахага дийцад аьнна хезадар сона, из бахьан долаш вена ва со. فخشيت أن تموت أو أموت قبل أن أسمعه. Из хьогара хьахезалехь, е се валар, е хьо валар кхераш, вай шиннех цаӀ валалехьа, из ха а, из хьахеза аьнна хьовш вена ва со, аьнна. قال, аьлар тӀаккха Ӏабдуллахь ибн Унайса: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар хезав сона, يقول, оалаш: يحشر الناس يوم القيامة, къематдийнахьа адам гулдергда. أو قال, аьннад цо, العباد, лай гулбергба къематдийнахьа, عراة, берзан болаш, гӀурлан, суматбанза болаш, бухӀаман, барзкъаш тӀадоацаш, уту аьлар аз, وما بهما яхачун маӀан фуд аьнна хаьттар аз, йоах. قال, аьлар цо, ليس معه شيء, цхьаккха хӀама доацаш царна, дунен порталга, дунен рузкъага, цхьаккха хӀама доацаш, е дезал боацаш, е фусам-нана йоацаш, ше цхьаь волаш, е маӀан да цун. وكذلك, иштта Абу Айюб ал-Ансари яхаш цхьа пайхамара сахьаби ва, ركب إلى عقبة بن عامر في مصر. Мисре вахар из, йоах, Ӏукъбат ибн Ӏамир волча. Абу Айюб ал-Ансари Мадинате вахаш хиннав, Египте вахар из Ӏукъбат ибн Ӏамир волча. فقال له, цунга аьлар цо: إني سائلك عن أمر لم يبق ممن حضر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا أنا وأنت. Цхьан дийнахьа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьо а, со а юкъе волаш, вайцарна кхы а тоаба йолаш цхьа къамаьл дир. Цу тоабано юкъе сои хьои мара вусавац, аьнна, аьлар цо. Из цу къамаьлага кӀезига шек ваьннав со, кӀезига хӀама дицденна хургда цунна. Е из къамаьл чӀоагӀде аьнна, венав-кх из волча, Ӏукъбат ибн Ӏамир волча. Цу мажлисе хинначарех хьои сои мара жий вусавац. كيف سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар мишта хезар хьона оалаш: من ستر مؤمنا في الدنيا على عورة. Дунен чу волча хана ший бусалба веший сакхат, цунгара даьнна гӀалат, цунгара даьнна долаш дола къа нахага дӀа ца дувцаш, из хьулдаь волаш вола саг, ستره الله عز وجل يوم القيامة, къематдийнахьа Веза хинна волча Дала цун гӀалаташ, цун къинош хьулдергда аьнна. Аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, иштта хезарий хьона, аьнна, дӀахаьттар цо цунга. Вокхо жоп хьаделар, فرجع إلى المدينة, Мадинате хьацӀавелар из Абу Айюб ал-Ансари. Хьал цхьа хьадис хилда аьнна, иззал наькъаш деш хиннад цунга. Имам ШафиӀи, رحمه الله تعالى, цул дукхагӀа Ӏилма гулдаргахьа го баьккха саг хургвий хьо? Эггара хьалха Макка чу волча хана 7 шу даьннача хана Къуръан дагахьа Ӏомадир цо. 10 шу даьннача хана имам Малика «Муватта» яхаш жай дагахьа ховш вар из. Цул тӀехьагӀа Хузайл яхаш долча тайпан хиннад лоамашка дахаш. Уж болча ваха, царгара лугӀат, шиӀраш Ӏомаяьр цо. Цул тӀехьагӀа юха Макка чу Ӏочувена, цу Маккара Ӏалимнахаца дарс дийша, цул тӀехьагӀа имам Малик волча Мадинате вахар из. Имам Маликаца дарс дийша ваьнначул тӀехьагӀа Ӏиракъе вахар из, Мухьаммад ибн ал-Хьасан, Абу Хьанифата мутаӀаллимаца дарс дийша. Цигара цул тӀехьагӀа юха Мадинате юхавена, тӀаккха юха Йемене вахар из. Цу Йеменера ваьнначул тӀехьагӀа юха Багдаде вахар из, цул тӀехьагӀа Мисре вахар из. Иззал ше йоаккхаш йола зӀамига волча хана денз царна цо яьккха дунен чу дукха а яц, 44 шу мара, 54 шу мара яц цо дунен чу яьккха. Ше мел яьккха йола Ӏилма лохаш яьккхай цо. Ӏилма лахачул тӀехьагӀа а бийсан набеш хиннаяц цо, хӀара шийна ховш дола къамаьлан, хьадисан, аятан уйла еш, цун фикъхӀ, цо хьаэца езаш йола фикъхӀ, цу ший хьукам ара мишта даккха деза уйла еш. Ахьмад ибн Хьанбал яхаш ва имам ШафиӀийчун мутаӀаллим волаш, цул тӀехьагӀа ший мазхӀаб арахецар цо Ахьмад ибн Хьанбало, мухьаддис волаш саг хиннав, даиман ший дезалга вувцаш хиннав цо имам ШафиӀий. Са шайх иштта ва, са шайх иштта ва, са шайх иштта ва яхаш. Цхьан дийнахьа имам ШафиӀий бийсаьккха вера йоах Ахьмад ибн Хьанбал волча. ТӀаккха цун йоӀ чӀоагӀа зем боаккхаш хиннай имам ШафиӀийчо фу Ӏамал ю, фу Ӏибадат ду аьнна. Хьожаш чӀоагӀа сутара хиннай из, цу имам ШафиӀийчо цу бийсанна фу дергда хьожаш. Бийсанна имам ШафиӀий метта дӀаоагӀарваьнначул тӀехьагӀа яха-яха цун гуг йоацача метте цунга бӀаргалоккхаш яр из. Бус ца хилча имам ШафиӀий метта дӀаоагӀарваьннача тайпара ила-ила, Ӏуйра ламаза хьа а гӀатта, Ӏуйра ламаз дир цо. ТӀаккха дӀавахар из. Ахьмад ибн Хьанбала тӀаэха йоӀ ва аьлар йоах ший даьга: «Ай, Ӏа чӀоагӀа ма вувцарий из, бийсанна Ӏовижа, Ӏуйра ламаз де Ӏовижача, Ӏуйра ламаз кхы хиллалца дийна, набеш ма ила веза». Хоаттаргда аз, аьнна, Ахьмад ибн Хьанбало имам ШафиӀийчунга хаьттар йоах: «Са йоӀ ва иштта йоах, фу аргдар Ӏа цунна?» Ӏуйра ламаз даь со дӀаоагӀарваьнначул тӀехьагӀа пайхамара хьадис дагадехар сона, صلى الله عليه وسلم. Цхьа кӀаьнк хиннав Мадинате. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, берашца бегаш беш, царца ловзар деш, цар самукъадоаккхаш хиннав, цхьа хьазилг хиннад цун кхедеш, цӀагӀа леладеш, цунца ловзар деш цу кӀаьнка. Цхьан дийнахьа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хьачувеначул тӀехьагӀа хьазилг даьд цу кӀаьнкага: «يا أبا عمير، ما فعل النغير؟» аьнна, куньят яьккха. «Фу хилар цу хьазилга?» аьнна, диъ дош аьлар цо. «مات يا رسول الله, дӀакхалхад из хьазилг», аьнна, аьлар цу кӀаьнко. Цу диъ дешанна уйла еш, Къуйра ламаз ха хилалца цу диъ дешах 70 пайда, 70 пайда арабаьккхаб аз, аьннад Даьла Элчано цу хьадиса. То есть хьазилгаш леладе йиш хилар, уж кхийде йиш хилар, бераца бегаш бе йиш хилар, бера кунет яккха йиш хилар, дукха 70 пайда, 70 хьукам арадаьккхад цу диъ дешах, цу имам ШафиӀийс Къуйра ламаз ха ялалца. Из бахьан долаш, فقه الآية، فقه الحديث. Имам ШафиӀийчул чӀоагӀа ховш цхьа дегӀ дац, аьннад Ахьмад ибн Хьанбала. Хьадисаш ховр тхона, Къуръан дагахьа ховр тхона, амма бакъда цо фу йоах, цугара фу хьаэца деза хацар тхона имам ШафиӀий тхона вовзарца.